Grabe na kayo, victory. Victory. Di ko makita. Layup, delikado layup, too strong. And basket, Kuntula. Ay, sila Roy. Kuntula. Mendoza. Dalika. Bababa. Steal by Victory. Layup. Too strong. And rebound. Number 4. Number 18, the floater. And 41. Victory. The floater. Score. Another rebound. Number 9, basket. Okay, another two. Yan. There's the victory. 10 seconds to shoot. Tempo. Wala pa rin. Punto para sa basketball na. I-picture na lang natin. Guard number 9. 32. Lopez. Goes on. Lopez, Lopez. Tatlo, tatlo yan. Bravo. First quarter tayo, si Laloy. Bravo. 1 minute. Concepcion. Drive. 50 seconds remaining, first quarter po tayo. Ano po tayo ulit? Back to you. Huli. Oops. Supara. Adrian. Long ball. Rebound. Kay Bravo. Kay Kaliwa. Kaliwa kay. Ang nagulong si Uy. Tres. Yun! Tres. Bola. Tres.